Канал Алимы Шамильского района представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, диналъул яцал. Аллагьас нужер гьаб мажлис къабулаб, баракатаб мажлислъун батайгиха. Росдада, жамагӀаталда баракатлъиялъе сабаблъун батайги, хваразул мунагьал чуриялъе, чӀагояб балагь цӀуниялъе сабаблъун батайги. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вокьун, гьев кӀодо гьавун, гьев жинда жанив гьавураб РабигӀул-аввал моцӀалъул хӀурмат гьабун гьабураб мажлисги мавлидги бугелъул, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, шафагӀат щвеялъе сабаблъун батайги. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀумрудул тарих лъазабулаго, гӀумрудул тарих цӀалулаго, кинаб рахъ хал гьабунаниги, кинаб рахъ босананиги, асар гьабулареб рахъго гьечӀо аварагасул гӀумрудул, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб гӀажаиблъи гьабизе ккараб жоги гуро, щайгурелъул, авараг вукӀиндалха жиндилъ гӀайиб гьечӀев, жиндихъа гьабулебги бицунебги мекъса ккезе рес гьечӀев чи вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Амма гьеб киназдаго гьоркьоса бищунго цӀакъ цӀикӀкӀун, масала, дирго пикруги араб, цӀикӀкӀун дирго внимание, кӀварги буссараб бакӀлъун ккана дида аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, лъадиялъе рослъи гьабулеб букӀараб къагӀида. Щайгу гъодин дир мисалалъе гъолде цӀикӀкӀун кӀвар арабила абунани, щайгурого, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, букӀана заман, цохӀо заманалъ цадахъго ичӀго лъади йигеб. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, накълулъана жинца нахъеги тун ичӀго лъади, цо-цо тӀахьазда бицун буго, тарихалъул тӀахьазда микьго лъадила абун. Гьанже гьеб микьго лъади жинца хьихьизеги кканани, гьезда гьоркьоб гӀадиллъиги цӀунизе кканани, гьел руччабиги жиде-жидер тӀабигӀат-гӀамалалъул, цинги цо росасул руччаби цоцалъ данде кколарел, барщарулел, гъодиналги ругеб хӀалалъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьел нухда рачараб къагӀида бихьараб, цинги цӀалараб мехалъ асар гьабичӀого хутӀиларо лъиениги. Гьелъ нилъеца цо заман гӀураб къадаралъ рехсей гьабила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинца лъадиялъе лъудбузе рослъи кин гьабулеб букӀарабали. ТӀоцебесеб иргаялда нилъеда лъала рос-лъадиялда гьоркьоблъи цӀунулеб жо букӀуна кӀиязего цоцадехун бугеб рокьи. Цоцадехун бугеб рокьи, цоцадехун бугеб адаб-хӀурмат, гьелъ букӀуна рос-лъади цӀунун гьаб дуниялалъул рокъор, хъизан-рукъ биххичӀого. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир руччабаздехун бугеб рокьи лъиданициги бахчулароан, тӀоцебес бахчулароан жиндир руччабаздаса, гьезда бицунан аварагас гъодие йокьулев йикӀин, жиндие йокьулев йикӀин, кӀиабилеб иргаялда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀадамасдаги бахчулароан жиндир лъади йокьулевлъи. Гьанже гьеб жо аварагас доб 14 гӀасруялъ цебе бахчунгутӀи, цинги гъос жиндир руччабазда жиндие мун йокьулев йикӀин бицин, доб мехалъго букӀун буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, жакъад къоялъ цӀех-рех гьабун, цинги гьал чагӀаз бицунеб буго. ЧӀужугӀаданалъе, бищунго цӀакъ цӀикӀкӀун чӀужугӀаданалъул рекӀелъе нух бахулеб жо бугила росасул рахъалъан росас чӀужуялъе кьолеб внимание, я босараб парталалъ, я къачӀараб рукъалъ кутакалда чӀухӀун, гьелъ бахуларила рекӀелъе нух чӀужугӀаданалъе. Бищун цӀакъ цӀикӀкӀун чӀужугӀаданалъул рекӀелъе нух бахулеб жо бугила росасул рахъалъан росас гъолъие кьолеб внимание. Гьединго аз бицунеб буго жакъад чӀужугӀаданалъе бищун бокьулеб рагӀи бугила росасул рахъалдасан жиндие мун йокьулин абураб рагӀи. Гьанже гӀенекке аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кин гьабулеб букӀарабали. Муслимица бицараб хӀадисалда ГӀаишата, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Хадижатил хӀакъалъулъ бицунаго бицунаанила: «إني قد رزقت حبها». ТӀадегӀанав Аллагьас жиндие ризкъилъун кьун букӀана, кьуна гьей Хадижат йокьейила абун. Гьединго жиго ГӀаиша, радияллагьу гӀангьа, ГӀамр бин ГӀас абулев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, бицунеб буго, гьабги буго Бухарияс, Муслимица бицараб хӀадис, жинца сукъаялъ гьикъана аварагасда: «Я Бичасул Расул, أي الناس أحب إليك؟» бищунго щал рокьулел абун. Аварагас абунила ГӀаишат йокьулин. Жинца цӀеханила гъосда хадув, минар риджали, бихьинаса щалха рокьулел абун. Аварагас абунила, гӀалайгьиссалату вассалам, Абу Бакр асхӀаб вокьулин абун. Жинца хадув цӀеханила, хадув щивха вокьулев, Бичасул Расул, гъос абунила, ГӀумар вокьулин абун. Жинца цо-цоккун, цо-цоккун цӀеханила гъосда, цо-цоккун гъос жиндиеги жаваб кьунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже жинца тӀокӀалъ гьикъичӀого танила аварагасда, щайгурелъул гьав асхӀабас абулеб буго, жив хӀинкъанила аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рокьулел чагӀазул бищун ахиралда жив хутӀиладила абун. Гьелъ тӀокӀалъ гьикъичӀила жинца гъосда. Гьанже гьав ГӀамр бин ГӀас абулев сахӀабияв кколаха, радияллагьу гӀангьу, я Абу Бакр асхӀаб, я ГӀаишатидехун щинниги хурхен бугев, гӀагарлъи бугев чи ав вукӀинчӀо, я аварагасдехун хурхен бугев чи ав вукӀинчӀо, аварагасда цӀехараб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дуе щал бищун рокьулел абун, гъос абулеб буго ГӀаишат йокьулила абун. Гьагъадин жинца бахчулароан жинде лъади йокьулевлъи. Гьединго Анас асхӀабас бицараб хӀадис буго гьаб, Муслимица жиб бачӀараб. Анас асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вукӀанила цо мадугьал, ферсав, кутакалда жиндир махщел бугев чурпа гьабизе. Гьанже цо къоялъ гъодин чурпаги хӀадур гьабун, ав вачӀунев вуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кванде ахӀизе. АхӀараб мехалъ, аварагас гьикъулеб буго гъосда, ферсасда: «Ва гьазигьи, гьай жиндир лъадигищила ахӀулей йигила?» абун, аскӀойги ГӀаишат. Гъос абулеб буго: «Гурила, Бичасул Расул, мун ахӀулев вугила», абун. Нахъеги гьикъулеб буго аварагас: «Ва гьазигьи, гьайгищила ахӀулей йигин?» Гъос абулеб буго: «АхӀулей гьечӀин». Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго: «Тан жибги вачӀунарила», абун. Гьанже лъабабизе гъов ферсас абулеб буго: «Бичасул Расул, илъаха дие гьоболлъи гьабун, дир гьоболлъи къабул гьабун, дие хиралъи щвезе рилълъа дихъе», абун абулеб буго ас, гьанжеги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьайги ахӀулищин абун. АхӀулин абулеб буго гъос. Гьеб мехалъ, «Факъама ятадафагӀани хӀатта атая манзилагьу», хъвалеб буго. Гьеб мехалъ тӀаде рахъун рилълъана кӀиявго аварагги ГӀаишаги, радияллагьу гӀангьа, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараггиха, цоцалъ тенколаго. Цоцалъ тенколаго рилълъана гъол къватӀире. Ай, рос-лъадиялда гьоркьоб букӀине кколеб жоха, хириял диналъул вацал. Чияр чагӀи гурелъул, рос-лъади руго, хӀалал гьаюн ячарай лъадиги йиго, гьеб жо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бахчулеб букӀинчӀо. Цинги бахчизе нилъецаги кколаро, хасго чӀужуялдехун. КъватӀибехун нилъеца бицунеб нилъее батичӀеб умумулъанго, амма чӀужуялда заман-заманалдасан гьеб рагӀи гъолъие такрар гьаби, жий йокьулей йикӀин лъазаби гъолда, гьеб кутакалда кӀияздаго гьоркьоб гьуинлъи бекьулеб, гьуинлъи букӀинабулеб жо буго. Гьанже хадуб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндир лъудбузе кигӀан тамахав вукӀаравали. Дица гьабги тӀаса бищана, гъосул хасият-тӀабигӀат, щай хас гьабун аб тамахлъи тӀаса бищараб абунани, нилъ магӀарул чи цо гьелъул рахъалъ дагьал нахъе ккарав вугин абуни мекъса букӀинаро. Нилъ дагьал сугӀа руго магӀарул чи. Цинги рокъов бетӀерги жив, дица абухъе мун йикӀине ккола, цинги дие ячарай мун йиго, дун гуро дуе вачӀарав, гьагъадинаб къагӀидаялъ цо букӀине рекъечӀеб сугӀлъи букӀуна рос-лъадиялда гьоркьоб магӀарул чагӀазул. Гьанже аварагасул гъодин букӀинчӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. ГӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул тамахлъи, аварагасда жиндир руччаби ричӀчӀулел рукӀараб къагӀида цо мисал гӀенекке, Муслимица бицараб хӀадис буго гьаб. Аварагасул лъади ГӀаишат, радияллагьу гӀангьа, хӀаж гьабураб заманалъ, хӀажалде къватӀие яхъараб заманалъ, гьанже гъоб цебе букӀун буго гӀумра гьабулеб, хадуб хӀаж гьабун. Гьаб гӀумраялъул заманалъ как балареб заманги тӀаде бачӀун, гъолъие щун гьечӀо гӀумра гьабизе. Гьанже хӀежалъул заманги бачӀун, аварагас гъолда малъулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀаж гьабулеб къагӀида. КагӀба рукъалда тӀаваф гьаби, хутӀун хутӀарабщинаб жо гьабе абун, гъолъ хӀажги гьабулеб буго. Гьанже кинабго тӀубан хадуса, хӀажги тӀубан хадуса, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ГӀаишат ятулей йиго ракӀги бекун гӀодулей. Щиб ккараб ГӀаишаялъ абулеб буго: «Я Бичасул Расул, гӀадамаз кӀиго хӀаж гьабунила, гӀумраги гьабунила, хӀажги гьабунила, жиндие цо гурони щвечӀила хӀаж гьабизе, ай жиндие гӀумра гьабизе щвечӀила», – абун. Яги цоги бугелъул риваят: «ГӀадамаз кӀиго кири босанила, жиндие цо кири гурони щвечӀила», – абун ракӀ бекун гӀодулей ятулей гъосда ГӀаиша, радияллагьу гӀангьа. Гьеб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, тӀадруссун гьадаб Мадинаялде унел асхӀабзаби къапила живгоги, лъалхизеги гьабун, чӀезеги гьабун, цадахъ ГӀабдуррахӀман ав ГӀайшатил вацги витӀун, витӀулев вуго ай гӀумра гьабизе. Гьадинаб къагӀидалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цинги чӀужугӀаданалъул тӀабигӀат бичӀчӀун къабул гьабуна. ТӀубараб къапила чӀезабуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ГӀайшаца гӀумра гьабизе гӀололъун. Гьанже гьаб бакӀалда цо данде ккве нилъер мисалха. Цо чӀужугӀаданалъе рекӀехъе вукӀунев чи, цинги нилъеца гъосда цӀар лъола яги подкаблучникилан абун, яги гьелда релълъарал цоги-цогидал цӀарал лъола, гьеб дарс течӀоха нилъее аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нахъе. Гьединго цоги хӀадис буго Бухарияс, Муслимица жиб бицараб. Аварагасул лъади ГӀаиша, радияллагьу гӀангьа, бицунеб буго, жал аварагун цадахъ сафаралда рукӀана. Гьанже сафаралда рукӀун, цо Байда абулеб бакӀалде щвараб заманалъ, ГӀаишаца абулеб буго, жиндир гьаб габуниб балеб гӀикъд, ожерелье бортун тӀагӀанила, кодобе щвечӀила жо дуда гъоб. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀолев вуго. Лъалхъулев вуго гъов гъаб жо батизегӀан балагьизе. Гъол чӀараб мехалъ асхӀабзабиги чӀеларищха, киналго чӀолел руго. Гьанже къаси кватӀараб сардилъ Абу Бакр асхӀабасухъе, радияллагьу гӀангьу, бачӀунел руго къокъа асхӀабзабазул къапила. Абу Бакр асхӀаб, дуда бичӀчӀулеб бугищила дур ясалъ гьабураб жо? Дур ясалъе гӀоло, дур ясалъул гьаб габуниб балеб ожерельелъе гӀоло аварагги чӀанила гьанив, асхӀабзабиги чӀанила гьанир, гьаниб лъимги гьечӀила гьаб бакӀалда, цадахъ нилъехъги гьечӀила лъим. Дуда гьеб жо бичӀчӀулеб бугищин абун кӀал гьикъизе рачӀунев Абу Бакр асхӀабасда. Абу Бакр, радияллагьу гӀангьу, унев вуго ГӀаишатихъе. ГӀаишат гӀодойги чӀун йикӀун йиго, гъолъул кванчӀиниб бетӀерги лъун кьижун аварагги вукӀанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Абулеб гъос ясалда: «Я дир яс, дуца гьабураб жо дуда бичӀчӀулеб бугищ? Дуеги диеги тӀаде щвараб намусги нечги щай дуца гьабураб?» Гъодин кӀал гьикъулеб букӀана жинда авараг инсуца, заман-заман гьаб тӀеренчехьалда кирищалъ тункулеб букӀана жинда, дуца гьабураб жо щибин абун. Гъолъги абулеб буго гьанже, жий гьаб тӀад хӀинчӀ чӀараб киниги ягъаричӀого чӀун йикӀанила, щайгурелъул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кьижун вугелъул кванчӀиниб бетӀерги лъун. Гьанже радал рогьалил какги щун, какде рахъараб заманалъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, какие чуризе лъим тӀалаб гьабураб заманалъ гьечӀелъулха лъим, батулеб гьечӀо лъим. Гьебмехалъ рещтӀулеб буго Къуръаналъул аят: «Фатаяммаму», нужеца таяммум гьабейила абун. Гьанже аскӀов вукӀарав сахӀабияв Усайд бин ХӀадирица, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «Ма гьия би аввали баракатикум, я ала Аби Бакр». Ле, Абу Бакрил агьлу, гьаб нуж сабаблъун нижее щолеб бугеб гьаб тӀоцебесеб баракат гурила гьаб. Щиб баракат? ШаргӀалъул нух лъуна, лъим гьечӀеб мехалъ, лъим черхалда хӀалтӀизабизе гӀузру лъараб мехалъ, таяммум гьабизе, ракь хӀалтӀизабизе. Илъие сабаблъун ккана ГӀаишат, илъие сабаблъун ккана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьанже хадуб абулеб буго ГӀаишатица: «ФабагӀасналь багӀира аллази кунту гӀалайгьи, фаасабналь гӀикъда тахӀтагьу». Гьанже какги бана, сапаралъ рахъинехъин ругеб мехалъ варанин тӀаде бахъизабидал, варанида гъоркь батанила гъоб батулареб букӀараб ожерелье. Гьаб бакӀалда нилъ лъикӀ пикру гьабунани, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, шурухӀал руго алъул, аварагасда цо хӀикмат гьечӀого жо букӀунароха. Цин цо-цо шурухӀазда хъвалеб буго, аварагасда жиндир лъади ГӀаишатил ракӀ бекизабизе кӀвечӀого, гьаб къиматаб ожерелье батизе гӀололъун чӀанила гъов авараг гъов абун буго цо-цо шурухӀазда бицун. Гьединав вукӀана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго аварагасул лъади Уммул муъминин Сафия, радияллагьу гӀангьа, гьабги буго Насаияс бицараб хӀадис, жал цо къоялъ сапаралда рукӀанила, цинги сапаралда ругел заманалъ гьай Сафият тӀаде рекӀараб варани хӀинца букӀун нахъе ккун, хадув гъоларуго, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀадвуссун вачӀанила алда данчӀвай гьабизе. ДанчӀвай гьабизе вачӀараб мехалъ, асда Сафият ятулей йиго гӀодулей. Гьебмехалъ гъолъ абулеб буго: «ХӀамалтани гӀала багӀирин батӀин, я Бичасул Расул, дуцалила дун хӀинца вараниги кьун тун вугила, хӀинца варанида рекӀинила», – абун. Гьанже щибха гьабураб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама? «ФажагӀала Расулуллагьи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ямсахӀу биядайгьи гӀайнайгьа ва юскитугьа». Авараг лъугьанила, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀиего квералъулъ магӀуги бацӀизе, гъойги юцӀцӀинайизе. Гьаб жо чан чияс гьабулеб? Чан чияс дицаги нужецаги жиндир гӀодулел лъадиялъул магӀу бацӀцӀараб. Нилъ аварагасдасан цере ккаралищ ругел? Гьаб бугоха нилъее аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нахъе тарал дарсал, хириял диналъул вацал. Цинги цоги цо гӀажаибаб мисалха, рос-лъадиялда гьоркьоб букӀине кколеб рокьиялъул бицун аварагас гьабулеб букӀараб къагӀида, гӀалайгьиссалату вассалам. Муслимица бицараб хӀадисалда ГӀайшата радияллагьу гӀангьа абулеб буго: «كنت أشرب وأنا حائض». Жинца босун гъоб лъадал стакан гьекъолаан жий какилъ гьечӀеб заманалъ. Ай, как базе гьечӀеб заманалъ гьекъолаан жинца лъадал стакан, цинги кьолаан аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьанже аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хас гьабун жинца гьекъараб бакӀалда кӀалги кӀутӀбиги хъван гьекъолаанила аварагас. Гьединго жинца кванараб гъоб тӀад гьан бугеб ракьа, жинца кванараб аварагасухъе кьураб мехалъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хас гьабун жиндир кӀалги кӀутӀбиги хъвараб бакӀалдаса кваналаанила аварагас. Гьединго гьабулаанила ГӀайшаца, радияллагьу гӀангьа. Ай, аварагас бахараб, сабзазда бахараб сивак кьолаан жиндихъе чуризе абун, жинцаги бахун, цинги чурун кьолаанила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьаб хӀадисалъул шархӀ кӀиго батӀиябго гӀалимзабаз гьабулеб. ТӀоцебесеб алъул магӀна: доб аварагасда цебесеб заман, хадуб ислам бачӀинегӀан цебесеб заман букӀана, гӀарабаз, къурайшияз чӀужугӀадан какилъ гьечӀеб заманалъ гъолдасан пайда босизе рес гьечӀелъул рокъоса къватӀие гъолеб заман букӀана гъоб. Ой, хӀакъир гьаюлеб. Аварагас бичӀчӀизабунила гъол гӀарабазда, какилъ гьечӀин абун чӀужугӀадан я хъубай йикӀунаро, щибниги батӀияб жо букӀунаро, гъоб буго ТӀадегӀанав Аллагьас гъолъул лъураб, жиндир хасаб унти къватӀибе кьезелъун бугеб заман гӀуж буго гъоб, гьагъад бичӀчӀизабунила. Цоги буго алъул шархӀ гьабун гӀалимзабаз, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, рос-лъадиялда гьоркьоб букӀине кколеб рокьи-хинлъи бихьизабизе гӀололъун, нахъа ругел умматалъе дарслъун букӀине гӀололъун гьабулеб букӀана гьагъадина жалла абун. Хириял диналъул вацал, жеги бицарасан цӀикӀкӀун бицинеги руго мисалал. Заман нилъер гӀорхъи чӀвараб букӀунелъулха. Гьанже ахир гьабун дие абизе бокьун буго цо кӀиго гьадинаб жо хитӀаб гьабун росабазе. Хириял диналъул вацал, бихьинал, нилъеца росабаз чӀужугӀаданалъул къабул гьабичӀого рес гьечӀеб кӀиго жо буго. Нилъ тӀад рекъечӀого рес гьечӀеб, нилъеда хисабизеги кӀолареб. ТӀоцебесеб чӀужугӀаданалъул гӀамал-микълъи. Гьеб жо нилъеда хисабизе кӀоларо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда абулеб буго: лъикӀай чӀужуялъул, чӀужугӀаданалъул мисал доб 100 чӀегӀераб гъедуялда гьоркьоб цо хъахӀаб гъедуялъул мисал бугила. ХъахӀаб гъеду букӀунаро, букӀун батананиги лъаларо букӀунищал дида, ну гьедигӀанги рукӀунаро абураб жо магӀна буго гьелъул. Жиделъ Аллагьас лъун буго гӀамал-тӀабигӀат микълъи. ЦӀакъ хехго хисадулеб тӀабигӀат буго гъозул. Гьеб жо нилъеца къабул гьабичӀого рес гьечӀо. Нилъеда лъала аварагасул хӀадисалда бицун, гӀалайгьиссалату вассалам, чӀужугӀадан йижун йиго хьибилаха гӀучӀаласа. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хьибилаха гӀучӀ гьетӀараб буго. ГьетӀараб бугеб хӀалалъ пайда босани пайда босила, битӀизабизе лъугьани бекила, беки ккола цӀар тӀамила абун. Гьеб цо. КӀиабилеб чӀужугӀаданалъул ревность. Гьеб нилъеда хисабизе кӀоларо. Виччан те мун вукӀине кутакалда вацӀцӀадав чи, виччан те мун вукӀине цинги гӀалимчи, имам, виччан те мун вукӀине цо гурин чӀужу гьечӀев чи, батӀалъи гьечӀо. Гьеб чӀужугӀаданалъулъ ревность лъун буго Аллагьас. Хасго гьаб жакъа нилъер заманалда, гьаб интернетги, гьаб группабал, ватсапалги кинабго ругеб заманалъ, цинги гьоркьоса цо-цо заман-заманалъ чӀужу нилъеда щакдаре ревновать гьаби, гъосинги бихьиназ совсемго бегьулареб жо хӀисабалда къабул гьабула. Питна гьабула, мун щай дида щакдарулей абун. Гъоб нилъеца щай гъодин гьабулеб, жиго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, аварагасул руччабаз чанги-чанги бакӀалда щакдараралъулха гъол. ГӀаишата радияллагьу гӀангьа абулеб буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьедигӀанги гӀемер Хадижатил бицун, жинда эх Хадижат йихьизеги йихьичӀила абулеб буго гъолъ. Жинда гъой йихьизеги йихьичӀила, амма гъолдехун гӀадинаб ревность жиндир цохӀониги руччабазехун букӀичӀила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Цо къо жинца абуна аварагасда: «Я Бичасул Расул, цинги мун вугилаха кӀалъалев тӀокӀалъ ракьалда тӀад гӀаданго йикӀичӀей гӀадин Хадижат гуронани. Жий кьунилли Аллагьас дуе гӀолохъанай, росасда йикӀинчӀей», – абун абулеб буго гъолъ. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «إنها كانت وكانت». Гьей Хадижат йикӀана, гьей нахъеги йикӀана, гьелъул магӀна щиб? Ккараб бакӀалда гъолъ дие кумек гьабуна я материальный рахъалъ, Я моральный рахъалъ, цинги киназго дун нахъчӀвараб мехалъ гьел исламги къабул гьабун, дун къабул гьавуна, цинги гьелдасан дир лъималги ругин абулеб буго. Гьагъадинаб щакдари букӀана гъозул аварагасул руччабазулгицинха. Авараг вукӀанаха идеальный чи, жиндилъ гӀайиб гьечӀев, гӀунгутӀи гьечӀев рос. Бугонаниги гъозулгицин щакдари букӀана, гьеб кӀиго жо бугин къабул гьабичӀого рес гьечӀеб руччабазул. Аллагьас тавфикъ гьабеги лъаралда, бицаралда гӀамал гьабизе, гӀумру аварагасул тарих лъазабизе, хириял диналъул вацал, лъанани, лъазабунани, сундуго рахъал гьабунха, кинав авараг вукӀарав рослъун, кинав авараг вукӀарав эменлъун, кинав авараг вукӀарав мадугьаллъун. Гьеб мехалъ нилъеда хӀакъикъаталда бичӀчӀизе буго исламалъул культура, цогидал культурабаздасан, цогидал культураби къабул гьабулареб хӀалалъ, гьалъул берцинлъи нилъеда бичӀчӀизе буго. Халалъун кканиги цо ахиралда нужер жамагӀаталде хун хурхараб гӀадинаб цо тӀинаб жо бицине бокьун буго. Къаси Аллагьас хъван букӀун буго нужеда бицин гьаниве ахӀизе дун, дун гьаб нужер мажлис цебехун гьабураб хӀисабалда вукӀана, доба графикалдаги цебехун вукӀана гьабизе бихьизабун. Дун араб анкьалъ гьатӀан къоялъ гъо эхеве щварав чи щвана ичи Казакалдеха базаралде. Мадрасалъул букӀана босизе тараб-ккараб жо. Гьаниса нижехъаго мастерас гъов вуго чиясул номерги кьун, гъосухъеги ахӀун, гьанже гъосухъа босулеб жоги босун, гъолъул расчёт гьабизе гӀарац кьезе заман щвараб мехалъ, дица гъосда абуна, гьаб жо буго мадрасаялъе босулеб жо. Цинги дурго, дуего бокьани тӀаса бахъеха, скидка гьабейила абун. Гьанже гъос дида абуна, гьаб дир номер духъ кисайила щвараб, мун кисайила кколев абун. Дица гъосда дов чиясул цӀарги бицана, дун Шамил районалдаса вукӀинги бицана гъосда. Гьеб мехалъ гъос дида абуна, гьев мастер дижа лъалев ватилила, эвер динжа ракӀалда гьечӀила гьев. Жинда лъалила Шамил районалдаса МухӀумали абуна гъос. Гьев жиндир мадугьал вукӀанила. Жив гьанжелъуве Буйнакскиде вахун вугилан абуна гъос. Гьев МухӀумал гӀамал-тӀабигӀаталъул берцинлъиялъе гӀоло кинабго чӀобого босейилан абуна гъос. Нилъеда бичӀчӀулеб бугищ? Исламалъул берцинлъи, хириял диналъул вацал, дуца балеб какги, дуца балеб кӀалги гьеб гуро. Гьеб буго дудаги Аллагьасдаги гьоркьосеб жо. Цинги асиеги досиеги къваригӀараб жо гуро гьеб дур какги дур кӀалги. Нилъее къваригӀараб жо буго цоцазда гьоркьор исламалъул берцинлъи бихьизабизе. Гьеб жо абунаха гьев чияс, гьелъ, росдал жамагӀат, цинги бугеб нигӀматалъул къиматги гьабе, нигӀмат цинги цебесан араб мехалъ гурони гъолъул къиматги бичӀчӀуларо, инсан гьединав вуго. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.